Hei, me oleme siin Jaskare kontoris. See on Jaskare kolmas podcast. Minu nimi on Hannes. Mina olen Henri. Ja meil on täna siin Eesti üks parimaid ja talendikumaid fotograafe Kaupo Kikas. Kaupo, kuidas sul läheb? Tänan küsimast talendikal fotograafile. Et tiitleid pole vajagi, aga läheb kenasti. Läheb hästi kiirelt, on väga huvitav aeg, on mitu suurt projekti parasjagu käimas. Tulin just pikemalt reisilt, nii et inspiratsiooni ei ole laetud täielikult. Ma tahaksin kohe alguses küsida, et kuidas sa oled 12 aastat fotograafina tegelenud, et kuidas sa üldse sellega nii-öelda alustasid? Jah, tegelikult ütleme seda alguspiiri on võib-olla isegi raske täpselt panna paika, aga jah, päris palju aastaid. Et ma alustasin hästi vara fotograafina seetõttu, et tegelikult õppisin muusikat. Ja õppisin muusikakeskkoolis, klassikalist muusikat ja mul oli võimalus kasutada, see oli siukene üks väga suur kokkusattumus ja suur õnn, et mul oli võimalus kasutada ühte digikaamerat. See digikaamera oli 0,3 megapikslit, ehk siis noh, tänases mõistes me ei suuda isegi ette kujutada, kui väikseid, kui olemata kvaliteediga pilte see tegi. Aga see nagu maagia, et üks mingi karp saab manada sulle nii-öelda pildi arvuti ekraanile, see oli täiesti selles tolles hetkes täiesti maagiline. Ja ma arvan, et ilmselt kohe esimesest hetkest tekis selline tõmme ja pärast seda ma juba hankisin endale nagu filmiga töötava sellise tõsisema kaamera. Ja nii ta läks, et kogu aeg iga päev natukene sügavamale natukene edasi ja jah, nii ta on viimased, ma ei tea, kui siis 16 või kui palju aastaid juba järjest kasvanud kogu aeg loodetavasti. Aga kas sul oli raske alguses alustada fotograafina? Tänapäeval näiteks on konkurents väga tihe, et kuidas sinul oli? Ma arvan seda, et see hetk, kui tekib sõna konkurents, selle hetkel tuleb mängu raha, eks ju. Ja see on väga keeruline. See oli siis väga keeruline ja see on praegu veel palju keerulisem. Miks ta siis oli keeruline? See tõttu, et eks ju olid filmid, kaamera sisse pandi film ja seda tuli ilmutada, neid pilte tuli trükkida. Ehk siis sisuliselt iga kõige väiksema pildi taga olid peidus rahalised kulud. Et täna on võimalik alustada pildistamisega nii, et sa ütled lihtsalt oma sõbrale ja sõbrannale ja ma ei tea, kellele lähme teeme pilte, lähme pildistame siin seal kolmandas kohas ja sul ei ole sellega nagu otseseid kulusid. Nii et ütleme selles mõttes, sellel ajal, kui mina alustasin, tuli nagu väga valusalt nagu kõik need vead kinni maksta, mis sa tegid, et täna sa lihtsalt eksid ja parandad oma vea. Aga teisest küljest tõesti see hetk, kui sa tahad küsida oma töö eest nagu esimesed nii-öelda siis eurod, et see hetk on jälle praegu eriliselt raske, sest tõesti neid fotohuvilisi ja pildistajaid on nii palju, et kus siis nagu see piir jookseb, et millal on see koht, kus ma kellegile maksan nende piltide eest või millal on see koht, kus ma lihtsalt teen talle rõõmu sellega, et ta mind võib pildistada. Nii et jah, selles mõttes see aeg on olnud ilmselt alati väga raske ja on ka tulevikus väga raske, millal saab sellest ägedast tegevusest nagu päriselt töö. Aga sa õppisid Soomes fotograafiat? Jaa, ma hakkasin pildistama tegelikult palju ennem seda, kui ma kooli läksin, nii et põhimõtteliselt see kool, kus ma Soomes käisin, see kool oligi nagu mõeldud fotograafidele. Et see ei olnud mitte mõeldud noortele, kes tahavad fotograafiks saada, vaid see oli mõeldud fotograafidele. See oli selline instituudi tüüpi kool, mis põhines nagu ühel sellisel legendaarsel vanal meistril Matt. Kalevale on ta nimi ja sisuliselt tema ümber see kool nagu toimiski, et seal oli kand kolm õpetajat veel peale tema. Ja ta eeldus üldiselt sinna kooli võtmisel on see, et sa oled 5 aastat fotograaf olnud. Ehk siis, et ta ei taha sulle õpetada nagu, kus mingid nupud kaameral on, kus keerata need avasid ja säri aegu ja mida iganes, eks ju. Vaid ta tahab õpetada, kuidas teha sinust kui pildistajast nagu päriselt siis väga professionaalne ja väga nii-öelda vinge kvaliteetne fotograaf. Nii et selles mõttes ma olen väga-väga tänulik, et üks puha, kus midagi õppides on alati nagu plussid ja miinused, eks ju, aga et siiski ma arvan, et kui keegi sulle õpetab, kellel on endal nagu selline väärtuste süsteem paigas, ta filtreerib nagu sinu eest ära selle sodi, mida sa muidu akkumuleerid igalt poolt enda ümbert, eks ju, ma ei tea, YouTubeist minu poolest. Sa ütled, et ta nii-öelda kujundas sinu siis mingit stiili, et kuidas siis välja nägi või kuidas sinu üldse nii-öelda pildistamise stiil läbi aastate muutunud on? Väga hea küsimus, et mõnes mõttes tekitas must selles mõttes stiili, et ma nägin tema pealt, milliseid pilte ma nagu stiili mõttes teha ei taha. Ehk siis ka see on teadmine, et sa saad aru, et keegi on tehnilises mõttes ülitark
ja ta valdab absoluutselt kogu seda info välja, aga temas puudub täielikult nagu see mingisugune kunstiline kiiks, mis muudaks tema pildid, ärataks tema pildid ellu. Ja selles mõttes ma juba siis olin nagu nii-öelda rebel, et ma ei teinud asju täpselt nii nagu ta nagu äskis teha, aga see ei tähenda, et ma vähem kuidagi väärtustaksin seda tema õpetust. Nii et ütleme, kui nüüd selle küsimusele kuidagimoodi proovida kokku võtvalt vastata, siis ma arvan seda, et ma ei ole kunagi elus mingi teadlikult oma nagu seda pildistamist käekirja või stiili kujundanud. Et vahel ma näen ka kuskil Facebookis või et kirjutatakse või fotograafid kirjutavad, et ma kujundan välja oma nagu stiili, ma ei tea, beebide pildistamisel või nagu, siis see tundub mulle nagu selles mõttes nii veider, nagu täiesti teine maailm, täiesti teine universum, et no ühest küljest ma ei suudaks üldse ennast kujutada nagu beebide pildistajana ette ja veel vähem suudaks ma nagu panna ennast selle professionaali rolli, kes siis professionaalselt kujundabki, et täna ma panen selle salli sellele beebile niimoodi ümber ja homme ma panen selle beebi nagu akna laua peale ja ma absoluutselt ei halvusta praegu selles mõttes, et näiteks mina ei suudaks niimoodi, ma pigem läheksin teise töö peale, ma ei suudaks niimoodi raha teenida fotograafina. Et selles mõttes ongi nagu täpselt nii palju erinevad kui inimesed, nii erinevad on ka need samad vaatenurgad erinevatele fotovaldkondadele. Aga kas sinu jaoks on pigem siis oluline nii-öelda kompositsioon ja nii-öelda kolmandik reeglid ja siuksed nii-öelda tehniline osa või pigem sa oled selline kuidagi emotsiooni pealt pildistad või püüadki nii-öelda hetke tabada? Vaata, tegelikult siin võiks nagu hästi mitut moodi vastata, aga need hetketabajad on tavaliselt kõige vingemad kompositsioonitunnetajad üldse, sest et nendel on see kompositsioon ja pildi nagu ülesehitus nagu juba siin seljaluu sees või veres täiesti, et nad suudavad lihtsalt nii kiiresti reageerida, et kui me nagu hakkame vaatama sellised maailma tipp mingid snapshottereid või hetketabajaid ja analüüsime nende nagu piltide sisu, siis me saame aru, et nad suudavad teha ära selle hetkega, mida meie või teised fotograafid planeerivad pikka aega. Nii et tegelikult juhus loomulikult mängib alati väga suurt rolli, aga selles hea pildi nagu ehitamises, ütleme oma peas või kus iganes seda pilti ehitad, siis tegelikult seal ei ole nii palju selles mõttes juhuslikku, et oih, et see postis, et sattus siia, et oih, see inimene siis tutus sinna, et alati on ikkagi tavaliselt nagu mingi plaan, lihtsalt need inimesed suudavad selle plaani realiseerida ja ka selle plaani oma peas koostada võib-olla sajandik sekundi jooksul. Mis ongi tegelikult täiesti geniaalne oskus. Aga selle küsimus on nagu esimese poole juurde tagasi tulles, et kas rohkem kompositsioon või rohkem midagi muud, et siis fotograafi on selline huvitav visuaalne nii-öelda väljendusviis või kunstiliik, kuidas soovite, kus tehnilised kvaliteedid ja loomingulised kvaliteedid on täielikult põimunud. Ehk siis, kui ma toon nagu mingisuguse hästi lihtsa näite, et üldiselt nagu valgust, kui sellist või valguse olemust nagu võib pidada üsna tehniliseks kvaliteediks, eks ju, sest et me saame teame, et see on nagu fotonite voog ja me suudame kirjeldada numbritega täpselt näidata, kui tugev ta on ja kus ta tuleb ja nii edasi, siis tegelikult ei ole olemas emotsionaalselt tugevamad mõjurid pildikeeleliselt, kui on valgus, eks ju. Ehk siis valgus mõjutab nii emotsiooni, nii pildisõnumit, nii kompositsiooni, kui kõiki neid asju, mida me muidu peame nagu pehmeteks sellisteks loomingulisteks või emotsionaalseteks väärtusteks. Nii et fotograafias ma arvan, et selleks, et olla päriselt hea, et ongi vaja need komponendid niimoodi põimida, et nad on täiesti kokku põimunud, et sa sinu jaoks ei ole tehnilised küsimused mingid probleem ja sinu jaoks ei ole nagu loomingulised mingid olukordade lahendamised probleem, et nad lihtsalt sünnivad nagu mingis sümbioosis. Kui sa pildistad hästi palju konserte ja nii-öelda artiste, et kas siis selle näitel veel üldse, kui sa siis nii-öelda kompositsiooni lood, kas sa siis paned nii-öelda pildi kokku ennem kui sa tõstad kaamera silma juurde või sa vaatad siis viewfinderisse, siis hakkad nii-öelda panema seda lõpptulemust kokku või kuidas see sinu jaoks on? No kontsert on nagu mõnes mõttes nagu spordipildistamine, et sa tead nagu, sul on nagu teatavad pusletükid ees on ju ja nüüd see hetk või selle hetke ära tabamine on nagu selle viimase pusletüki asetamine, et selles mõttes sa tegelikult oled ära analüüsinud, mis seal toimub ja nüüd sa proovid lihtsalt õigel hetkel selle niimoodi kätte saada, kõige paremal moel kätte saada. Ja muusika puhul veel ütleme, kui tegu on sellise tundliku muusika või vaikse muusikaga, siis tekivad siia veel sellised lisad komponendid, mida alguses üldse ei teata, et esiteks on ju fotoaparaadi mingid klõpsud või hääled, sa ei saa nagu pildistada mingi pausi koha peale sisse lihtsalt plõksu, eks ju, teiseks ka fotoka tõstmine võib mingis tundlikus saali säirida inimesi ja nii edasi, et siia tuleb veel juurde terve rida sellised nagu kitsendavaid asjaolusid, millel on fotograafiaga nagu väga vähe pistmist on ju ja tegelikult näiteks
kui ma analüüsin kontserdil pildistades, siis minu nagu see kõige viimane tähelepanu või valmisoleku fookus on hoopis sellel hetkel, et ma pean mõtlema, et kas ma nüüd, kas see on nagu õig mõistlik pildistada või mitte, ja alles sealt tagasi tulles, hakates tagasi tulemas, tulles nagu ma tunnetan seda, et nii, et kas see valgus võiks praegu hea olla, kas see emotsioon on praegu hea, kuidas ma seda kaadrit natuke nagu komponeerin ja nii edasi. Et selles mõttes on kontserdi pildistamine ongi selline huvitav hasart, et sa tegelikult nagu päris lõpuni ei tea kunagi välja, et kas sa nagu saad pihta või ei saa selle hetkele pihta ja nii õigesti. Aga mingite teiste piltide puhul on see, et sa lood nagu endale, jällegi sa lood nagu selle kuvandi või selle mõtte, mida sa teha tahad, ja siis tegelikult ikkagi nagu see pilt minu jaoks vähemalt on niimoodi, et see pilt lõplikult sünnib ikkagi tegelikult alles täpselt sellel klõpsu hetkel, sest et ma väga tihti hindan nagu ette mõeldes valesti selle inimese ja selle keskkonna omavahelist nagu suhestavust. Ehk siis ma nagu mõtlen peas, et oi, ma tahaks teha sellist pilti, kus mingisugust ägedat, ma ei tea, telliskivi seinad kuidagi tekitavad mingit perspektiivi selle inimese taga, et see just kui viitaks tema mingisugusele, ma ei tea, isiksusele või tema muusikale on ju, ja siis ma lähen selle reaalsesse olukorda, tõstan kaamera ja vaatan, see ei ole absoluutselt nii, nagu ma arvasin, et see võiks olla, on ju. Ja siis ma hakkan liikuma. Ma hakkan nagu katsetama tegelikult, et kas äkki sellise muudatusega ma saavutan seda või sellise või pööran midagi, pööran ennast, pööran hoopis, ma ei tea, või siis tõesti restardin täielikult oma aju ära ja proovin mingi täiesti uue ideega peale pihta hakata. Et kuna ma olen hästi palju selliseid spontaanseid asju elus pildistanud, siis ma arvan, et üks võib-olla see minu tugevus ongi see, et ma suudan kiiresti ennast ümber orienteerida. Nagu. Et ma olen seda hästi palju loengutest kõelnud, et fotograaf peab olema nagu kameelion, sest sa ei ole kunagi kaitstud ka selle eest, et see sama inimene, keda sa pildistad, oletame, et see on su klient või lihtsalt noh, mis iganes asi, ütleb sulle, aga ma ei taha seda teha või et mulle ei meeldi see. Ja siis sa nagu hästi kiiresti analüüsid, et kas ma hakkan teda ümber rääkima, kas ma ütlen talle, oi, me teeme nüüd hoopis teistmoodi ja tegelikult täpselt samamoodi edasi on ju, või siis sa lihtsalt teedki oma peas nagu mingi kiire suunamuutuse ja võib-olla tuled näiteks selle idee juurde tagasi või loobudki sellest ideest. Nii et ütleme selline, jah, selline mõtlemise ümber seadistamine on üks väärtuslik oskus, et kinni joosta nagu peab proovima täiega vältida seda. Aga rääkideski sinu tugevustest, siis siin käsitletakse meedias väga palju, kui ongi kontserdi fotograafina. Et mis sa sellest ise arvad, et mis sinu stiil on? Ma tegelikult arvan, et kontserdi fotograafina ei käsitleta, sest et ütleme, see nagu ei olegi päriselt mingi definitsioon, vaata, et sellist asja maailmas on olemas mõned sellised fotograafid tõesti ja neid on väga vähe, kes käivad käinult pildistavad laive ja näiteks pildistavad ooperi etendusi või paleti etendusi on ju. Et tegelikult minu jaoks näiteks on see, et kui me räägime, et nüüd et fotograafia on töö on ja sellest aspektist, siis kontserdi piltidega pole mõtta kogu elu jooksul suurt midagi teeninud tegelikult, et nende kontserdi piltide tegemine on nagu mingisugune emotsionaalne tasu või emotsionaalne pagas, mida ma saan, eks ju. Ja minu nagu selline siis tööne, fotograafi töö on nagu portreteerimine, inimeste portreteerimine mingis veidi teissuguses vormis või formaadis. Aga jah, et selles mõttes, ja kus üles veel ma ei arva nagu, et ma oleks ka hirmus hea kontserdifotograaf. Et kindlasti ma ei ole halb kontserdifotograaf, aga ma olen näinud noh, selliste inimeste pilte ka Eestis, mida ma vaatan suure kadedusega ja tean, et ma selles olukorras ei oleks suutnud järgi teha, et kas minus oleks jäi puudu see mingi tollal hetkel mingi loominguline särts, et ma nagu ei näinud neid asju niimoodi või et ma tunnen, et see on nagu täiesti out of the box või et keegi on täiesti teistmoodi mõelnud, et seda on ja ütleme nii, et tegelikult seda on hea mõelda, et loomulikult see on mingi inimlik nagu eluterve kadedus käib asja juurde, et sa vaatad, et kurat, et kuidas ta nii hästi tegi, mina ei teinud, on ju. Aga teisest küljest pigem nii palju mus on nagu enesekindlust, et ma saan vaadata uhkuse ja rõõmuga, et kui keegi midagi hästi teeb. Nii et selles mõttes ma ei arva küll, et ma oleks mingi väga silmapaistev või oluliselt parem kui teised. No rääkides siis portreefotograafias, mis on selline kohati väga spetsiifiline asi või just, et kuidas sa siis nii-öelda paned selle oma tunnetuse ja kuidagi oma selle nii-öelda touchi sinna pilti või sellepärast, et see on kohati sa ei saa sellega nii palju mängida, seal on mingid spetsiifilised asjad, millega sa võid mängima, kas siis valguse või kuidas sa seda emotsiooni lood seal, et kuidas see siis sinu jaoks on? Väga õige, et sa puudutsid jälle väga nagu õiget kohta, et tegelikult fotograafia üldse on suurel määral nagu mängimine piiratud vahenditega. Et aga naljakas on see, et kui ütleme, et klaverimängijal on ka ju piiratud vahendid ja need on täpselt teatud hulk klaffe, ehk siis, et klaverimängija puhul me nagu ei arva, et see on niivõrd piiratud, aga nagu näiteks minu jaoks fotograafia
tundub mulle palju rohkem piiratud ja just nimelt see tõttu, et fotograafia nagu representeerib või reprodutseerib, kuidas soovite seda nii-öelda reaalset maailma. Ja ta teeb seda küll oma kallutatud moel, aga väga täpselt. Ehk siis meil on nagu, selleks on eks ju välja mõeldud igasugused, ma ei tea, udufiltrid ja mingid imelised läätsed ja asjad, et proovida fotokat panna maailma nagu läbi mingi teissuguse või kunstilisema prisma vaatama, eks ju. Ehk siis, et fotograafia kõige suurem probleem minu jaoks on see, et ta on nii ette aimatav. Ehk siis ta just kui representeerib tõde, mis muidugi ei ole ka päris tõsi, aga see selleks. Nii et selles mõttes ma tunnen, et mu vahendid on väga piiratud. Ja kui ma nüüd peaksin avaldama oma kõige suurema saladuse, siis see kõlab väga triviaalselt ja lihtsalt, aga less is more. Et mida lihtsamalt, mida lihtsama koelisemalt sa lähened oma sellele objektile või inimesele, seda rohkem ruumi jääb temale. Ehk siis, kui sa ei pane 50 valgust ja ägedat riide tausta ja ägedat kostüümidele selge ja siis veel viite angora kassi ja diivanit, siis kõik need asjad tegelikult ehitavad sinna ümber mingit uut stoorit, mingit sinu stoorit, aga kui sa lähed nagu üli lihtsalt peale, siis sa räägidki selle inimese lugu. Ja kui ma nagu austan seda inimest, pean temast lugu, tean temast midagi, mul tekib nagu koheselt ka sellisel mikrotasandil nagu mingi oma nägemus, kuidas ma tahaksin seda inimest näidata või kuidas see inimene mulle meeldib. Ja ma mõtlen tegelikult ka portreteerides alati niimoodi, et kuidas see inimene võiks ise ennast endale meeldida. Ehk siis, et mitte, et ma ilmtingimata sellest alati lähtun, et ma olen siiski ka mingil määral nagu egoistlik, sest ma tean, et see minu kõrvalt vaatav kaamera silm on mõnikord nagu adekvaatsem kui see, kuidas see inimene ise ennast vaatab. Aga sellegi poolest ma mõtlen ka sellised asjad nagu lasen peast läbi, eks ju. Ja nii lihtne see ongi, et see tõttu ongi see minu nagu pildi käekiri nii lihtne, et mõnikord ma nagu mõtlen, et hoidku jumal, et varsti saab mul töö otsa, sest et lihtsalt masinad või ma ei tea, kes suudavad samasugused pildid väga lihtsalt ära teha. Ma viiksin teema su projektide juurde, et mis projektid sul praegu käsil on, kui see pole saladus? Mul on kaks hästi suurt projekti. Üks on mu päris enda projekt, selle nimi on Ansel ja ma olen seda juba pildistanud mingi 5-6 aastat. See projekt on Ameerikas ja ma pildistan, käin nagu mõtteliselt sellise mehe nagu Ansel Adamsi jälgedes, kes on mees, kes lõi loodusfotograafia kui sellise omaette väärtussüsteemi. Ehk siis, et mitte me lihtsalt ei pildista seda lindu või seda tigu või seda taime kui mingit bioloogilist klassifikatsiooni, vaid me pildistame seda kui mingisugust kunstiobjekti jõudes proovidest just kui nagu oma mingit tunnetust selle pildiga väljendada. Seal juures see pilt on täiesti loodusfoto, et me ei saa öelda, et ta tõlgendaks nüüd seda loodust väga erinevalt või teistmoodi, aga samas me ei saa öelda, et ta oleks ka selline õpikufoto nagu kuidagi moodi. Nii et selles mõttes selle mehe nagu isikus on suurem tähtsus mõnes mõttes vähemalt minu jaoks kui tema piltides. Ja kui ma esimest korda nagu tahtsin näha neid kohti, kus ta on pildistanud ja kus ta oma tööd on teinud, siis see kõnetas mind ja tõmbas mind nagu nii tugevalt, et ma olen selle täielikult nagu selle nõiduse all siia maani, et ma ei ole sellest nagu välja pääsenud. Ja näiteks see projekt on nagu võtnud nii palju aega ja raha mu käest ja ma siia maani ei tea, kas see projekt kunagi mulle midagi tagasi toob. Võib-olla see projekt visatakse nagu, kui ma selle ükskord näituseks vormistan nagu prügikasti. Ja see ongi nagu sellise freelance või nagu iseseisva fotograafi või kunstniku elu nagu üks kõige suuremaid dilemmasid. Et kui sa oled arg, sa ei julge ühtegi see kohta panustada, mille puhul sa ei tea, kas see sulle tagasi toob, siis tegelikult sa jätad ka väga palju võimalusi kasutamata. Ja teistpidi, kui sa oled nagu väga agar selle tegemisel, siis on suur oht, et sa nagu mängid ennast ise ummikusse. Et see on nagu üks suur projekt ja ma endiselt naudin igat minutit, mis ma selle projekti seltsis olen veetnud ja väiksed esimesed pääsukesed nii-öelda on ka, et ma olen selle projekti peale sõlminud juba ühe lepingu, nii et loodetavasti siis aasta pärast või nii peaks olema siis nagu esimene siis, kuidas öelda, viljade noppimise aeg, aga muidugi samas need projektidega on see, et ma lausa nagu kuidas öelda, alateadlikult lükkan nende valmimist edasi, sest samal hetkel, kui nad valmis saavad, nad surevad minu jaoks, et ma ei taha neid pilte enam näha, ma ei taha neid pilte puudutada,
nad nagu kaugenevad minust ära, ma olen nendest tüdinud, väsinud ja ma ei usu enam nendesse ja selle vässe väärtusesse. Et mõnes mõttes ongi see, et kui oleks nagu raha, siis pildistaks lihtsalt elu lõpuni kogu aeg ühte projekti ja ei saakski kunagi valmis. Ja, aga noh, paraku tuleb nagu päriselt teistmoodi elu elada. Ja teine hästi suur projekt, millest on Eesti meedias ka juttu olnud, mille üle mul on väga-väga hea meel, on 100 lugu. Siin samas Jazzkaare kontoris, kus me praegu istume, siin samas see projekt tegelikult sündis. Selle projekti nagu eellugu on see, et ma tegin Inglismaal sellise projekti nagu 100 Faces, kus ma portreteerisin 100 inimest sellise kindlal piiratud maa-alal, ehk siis ühe linna 100 inimest. Ja tegin sellest raamatu ja selle nagu projekti avamise puhul toimus ka kontsert, kus kõik need 100 inimest, noh okei, mõned olid muidugi puudu, osalesid ise, et see on nagu selline tegevuskunst. Ja see sama sotsiaalne nagu noot, kus need inimesed midagi ise reaalselt tegid, kõik koos. Ma teadnud, kes need teised inimesed on, aga loomulikult nagu ühe linna puhul kõik panevad pildi lõpuks kokku. Eks? Ja äkki olid seal kõrvuti nagu mingi siniveraline lord, töötu näitleja, endine sõjaveteran, eks? Ja nii edasi, nii edasi. Sellised inimesed, kes tegelikult kõik on kogu aeg kõrvuti, aga nende teed ei ristu mitte kunagi. Nii. Ja see oli väga-väga võimas kogemus ja ma rääksin Jazzkaare sõpradega sellest ja nad ütlesid, võtsid sellest hästi kinni, ütlesid, kuule, aga proovime midagi sellist siin ka teha. Ja tänu nende abile, mille üle ma olen taaskord väga-väga tänulik, oleme me kasvatanud selle projekti Eestis millekski hoopis suuremaks. See on juurde tuleb originaalmuusika, originaalteatri kunsti teos, kus samuti need inimesed osalevad, noh, samuti selline tegevuskunst, eks ju. Ja pluss see on saanud nagu siis endale piirideks mitte ühe linna, vaid Eesti Vabariigi piirid on ju. Ja need 100 inimest siis esindavad mõtteliselt nagu kogu Eestit. Ja 2018 aasta, kui Eesti saab 100 aastaseks, siis on tõenäoliselt väga paljudes kohtades sellised koond, mingid vahekoondi tegemise kohad või mingi mõttelise stopi vajutamine korraks, et see projekt minu mõelest on iseloomustab üli hästi nagu tegelikult kogu seda 100 aastat. Mis sa arvad, mis vahe on Inglismaa seda projekti teha ja Eestis, et kuidas inimesed nii-öelda suhtuvad sellesse? No täpselt sama suur vahe kui suur vahe nendel inimestel on ja et mõnes mõttes oleme siin planeedil Maa kõik tegelikult tehtud ühest materjalist, oleme palju sarnasemad, kui me tahaksime võib-olla isegi mõnikord uskuda ja arvata ja kõige suurem värdjas Eestis on täpselt sama suur, kui ta on kuskil teises maailma otsas ja kõige toredam inimene on täpselt samasugune samamoodi on ju. Ja isegi kui me ei suuda, meil ei ole nagu ühist keelt või ühist kultuuriruumi, siis kui me oleme sellest samast materjalist tehtud, siis nagu mingi aeg ja me vormume siiski selliseks, et me suudame teineteisega suhelda ja saame nagu, noh, saame ka koos hakkama. Aga kindlasti ma arvasin, et Eestis on väga raske neid inimesi kokku saada, sest tegelikult sellesse projekti nii-öelda osalemiseks, selle esimene eeldus on vabatahtlikus. Inimene, kes selle osaleb, peab tegema seda vabatahtlikult. Ja Eesti inimene on igal juhul nagu kindlasti tagasi hoidlikum kui selline keskmine võib-olla inglise inimene. On. Ja kuigi ma pean ütlema, et ma olen hästi palju Inglismaal tööd teinud, pildistanud ja ma peaks ütlema, et mingi teatud mentaliteedi sarnasus täiesti eksisteerib, et see on isegi uskumatu. Sest et noh, ütleme Inglismaa saare riigina ja ütleme kogu aga ajalooliselt nagu sellise täiesti omaette arenenud kultuuri või poliitilise ruumine nagu on üsna erinev kõikidest teistest Euroopa riikidest, aga ma ütleks, et mingi teatud mentaliteet on Inglismaal ja näiteks Iirimaal võib-olla vaatad kõige sarnasem eestlasega nagu suurtest, ütleme, kontinentaal Euroopa riikidega võrreldes. Nii et ühesõnaga, see oli mu kõige suurem hirm, aga ma võin juba täna nii palju etteruttavalt öelda, et see hirm ei osutunud tõeks ja meil on väga-väga-väga ilus valik nendest inimestest ja ma siiralt usun, et nad tõesti esindavad väga erinevaid kohti, maailmavaateid, kultuurilist tausta, vanust, sugu, mida vaid. No ütleme avaselt, sa oled ikka tõeline prof omal alal, et me, kui näiteks mingi noor inimene tahaks fotograafiga alustada, siis mis oleks su kõige parem nõuandud talle? No üldiselt nagu, see on hästi, hästi keeruline küsimus, et minu elust üks osa on ka noorte inimeste õpetamine ja ma proovin neid alati julgustada ja nõuanda nii palju, kui ma vähegi oskan ja kindlasti ma tahan öelda seda, et kui fotograafia on nagu kutse, kui ta on nagu tõmme
ja sa ei suuda sellele vastu panna, siis tuleb sellele alistuda ja tuleb pühenduda ja selles suhtes, et mis siin salata, et aga minu elus nagu ka liiga palju ei ole peale selle, mis on seotud minu nagu loomingu ja tööga. Ehk siis sa pead tooma nagu väga palju ohvreid ja need inimesed, kes näiteks küsivad, et kas fotograafina teenib hästi, et nendel inimestel ma tavaliselt ütlen kohe, et võibolla sa vaataksid midagi muud. Ehk siis nagu kui sa alustad sellest nurgast, et kas fotograaf on olla äge või kas fotograafina saab normaalselt teenida, mis iganes, siis see nurk, see vaatenurk on täiesti vale. Ma küsiksin pigem alati niimoodi, et kas sa saad elada ilma fotograafiata? Kui saad elada ilma fotograafiata, siis tee kindlasti midagi muud. Kas sa saad elada niimoodi, et fotograafia on sinu nagu teine tegevus, vaba aja tegevus on ja kui saad, siis tee kindlasti midagi muud ja jäta fotograafia endale hobiks, sest ma ütlen ausalt, et kõige paremad fotograafid maailmas on hobifotograafid, harrastusfotograafid, sest et nendel ei ole seda painet, seda pushi maksta ära oma autoliising ja ma ei tea, mis asjad selle raha eest, mida nad oma kaameraga teenivad. Ja kui sul mõlevad vastused on ei, siis järelikult sa pead olema fotograaf ja sa pead pingutama ja kõik mängu panema selleks, et ellu jääda ja fotograaf olla. Nii et selles mõttes see on nagu selline vaimne või meie mental pool, eks ju, oma nagu need nii-öelda asjad õigeks kruttid ja need nupud. Ja teine asi on see, et täna, nagu tänane nagu fotograafi elu on selline nagu ka kunstniku elu, eks see peab sisaldama hästi palju erinevaid inimlike kvaliteete, et võibolla 50 aastat tagasi piisas sellest, kui sa olid mega hea laboris, fotolaboris, sellest piisas, et sa olid väga hea fotograaf, sest sa oskasid teha midagi, mida oskab teha 0,05% populatsioonist ja see oli piisav, et sa saaksid ennast hästi ära elatada. Täna ei ole nagu fotograafial sellist lävendit, et seal oleks mingi tehniline tšikki-prikki, mida sa oskad ja mida keegi teine ei oska. Mis tähendab seda, et sul peab olema hästi palju kvaliteete, sa pead suutma ennast oma mõtteid ja oma tööd tutvustada inimestele. Sa pead suutma nendega suhelda. Sa pead suutma jätta neile pärast tööd sellise mulje, et nad tahavad suga veel tööd teha. Ja täpselt samamoodi kunsti puhul näiteks öeldakse seda, et eks ju, et tänapäeva nagu kunstnik on pigem nagu guy next door. Ehk siis, et ta on nagu inimene nagu sina. Et seda väärtustatakse palju rohkem kui seda, et sa oled kunstnik, kes tuleb kuskilt elevandi luu tornist, laskub alla ja ütleb, et oo, jumalik puudutus, näete, siin on see junn, mille ma tegin, on ju, ja ma ei kavatsegi teile sellest midagi rääkida. Et ühesõnaga see on lihtsalt puhtalt selline eluline nõu, et see ei ole nagu, see ei ole äge, see ei ole romantiline aga midagi, aga lihtsalt see on see garantii, mis võimaldab nagu ära elada. Ja kui ma vaatan ka enda ümber ringi, nagu millised fotograafid nagu, see ei ole muidugi mingi reegel, on ju, et millised fotograafid ikkagi nagu, kellel on tööd ja kellel ei ole tööd, siis pigem on tööd nendel, kes nagu kõvasti kirevad, eks ju. Ehk siis ma kindlasti ei taha ise olla see, kes kireb ennem ja siis vaatab, kas nagu muna ka õnnestub või mitte. Et ma tahan, et mul on muna ja siis ma käin ja näitan seda muna kõikidele, ütlen vaadake ilus muna. Ehk siis mulle tundub, et see ongi nagu see aus mäng, et sa hoolitsed selle eest, et sellest teatakse, mida sa teed, et sa näitad seda, mida sa teed ja see on ühtlasi ka parim reklaam, mida sa saad ette kujutada. No rääkides korraks veel tehnikast, siis üks selline nii-öelda levinud arusaamadest on see, et algajatele, et ostke fiks objektiiv ja siis saate proovida ja et mis nii-öelda sinu see just nagu tehnilise poole pealt see nõu on. No see nüüd läks hästi tehniliseks, on ju, et see ilmselt, et kui ma ei tea, mis taustaga inimesest seda kuulevad, on ju, et kellel nagu siis tõsist fotograafia huvi ei ole, siis see võib minna kohvi teha, aga kellel on tõsine fotograafia huvi, et siis noh, kindlasti loomulikult igal kursusel alati nagu kuskil keegi küsib jällegi, et mis kaameraga sa pildistad, milline on hea kaamera, milline on hea objektiiv, mis objektiiviga sa pildistad. Et kindlasti, noh, ma ei väsi kordamast, et need asjad on natuke üle tähtsustatud, aga samas ma ei saa valetada kellegile näkku, need asjad on olulised. Nii et ütleme, need samad fiks objektiivid võimaldavad mingit teatud pildikeelelist esteetikat, ehk siis sa saad sellist teistsugust nagu pildijoonist, teistsugust pildikeelt kasutada ja pluss, mis on veel fiks objektiividega huvitav, et nad sunnivad siin veidi teistmoodi mõtlema, ehk siis noh, sa enam ei saa nagu kerge käeliselt siin ja seal kohe suumi keerata, vaid sa pead nagu lahendama selle ülesand, et kuidas sa seda kompositsiooni ehitad ja kas sa lähed lähemale või sa, ma ei tea, liigutad oma objekti või mis iganes. Et selles mõttes on nagu fiks objektiiv loomulikult väga hea nagu siuke enesearendus vahend ka, aga eks see on natukele nii ka, et kellele mis on ju, et kes on siukene nagu siuke dokumentalist või ma ei oskagi öelda nagu noh, kellel meeldib jäädvustada kõike enda ümber, siis ma arvan, et tal on jälle hästi palju lihtsam zoom objektiiviga on ju, samas jällegi noh,
fiksobjektiivid on ka väga kvaliteetsed, eks ju, et kui sa nagu suudad pildistada need samad asjad üles fiksobjektiiviga, siis väga hästi. Ja mis on veel huvitav, et nende uute hübriidide ja siuke hipsteri kaameratega nagu tuleb hästi palju, nagu on läinud tagasi see fiksobjektiiv nagu hinda, ja heas mõttes nagu väärtustatakse seda. Nii et ega ma siin tegelikult ei võtaks nagu seisukohta, et mis see õige on, et ega mul endal ka, noh, ütlen ausalt, et näiteks tänasel hetkel on mul siukene ajahetk nagu arengus, et ma nagu vahetan asjad lihtsamaks tagasi. Ehk siis mingi võibolla 7-8 aastat tagasi saabus mul siuke hetk, kus ma sain aru, et mul enam vähem on kõik, mida mul on vaja hea pildi tegemiseks olemas. Ja siis ma arendasin ja tahtsin, vaatasin, et oleks veel parem ja oleks pikem teleobjektiiv ja mis kõik on. Ja siis täna on nagu see, kus ma ka mõnikord lähen võttele niimoodi, et mul on pisike kaamera üle õla ja seal on üks objektiiv ees ja mitte midagi rohkem ei olegi kaasas. Et kui saab nii minna, see on nagu õudselt äge, aga muidugi noh, reaalne elu on jälle see, et nagu ma ennem ütlesin, sa pead olema valmis väga paljudeks asjadeks. See tehniline valmisolek on tihti seotud sellega, et sul on siis erinevateks lahendusteks erinevaid asju kaasas on ja siis sa ei saa minna ühe kaameraga lihtsalt. Nii et jah, ma ei tea, kas see oli nüüd vastus, aga see oli võib-olla mingisugune mõtisklus sellel teemal. No tänapä noortel mul on isiklikult hästi palju fotograafi ümber ja kõigil on see loomekriis, et lihtsalt kõik tahad pilte teha, aga kellegil ei ole ideid, et kas sinul on ka vahepeal lihtsalt selline moment, et sa teed pildistad ja sa oled lihtsalt, et ma ei saa seda õiget pilti, seda, mida ma tahan. Kui palju sul sellest asja esineb? See on nagu, ma arvan seda, et nagu mingi loominguline kriis on absoluutselt igal inimesel, kes üleüldse on nagu mingilgi määral loominguline. Ehk siis nagu minu probleem on põhiliselt selles väga tihti, et nagu ma ennem ütlesin ka korra, et mulle tundub, et kõik siin maailmas on tehtud, on ju kõik on juba juhtunud. Ja sa lihtsalt nagu paratamatult oled kellegi nagu teed midagi, mis on juba ära olnud. Ja see käib nagu sellise mõõduka amplituudiga kogu aeg nagu mul peal, eks ju see tunne, et loomulikult nagu noh, see lihtsalt on nii ja sellega tuleb hakkama saada, sellega tuleb leppida. Ja ütleme, kui see kriis on nagu selline sügavam, siis ma arvan, et igal fotograafil on ka see hetk olnud, kus ta nagu mõtleb, et ma ei tahagi enam fotograaf olla. Et siis minul nagu seda tunnet, et ma päriselt nagu nüüd ütlen endale mõttega, et ma ei taha fotograaf olla, et seda tõnnud mul tegelikult ei ole, mitte kunagi elus olnud. Et ma jumaldan, ma võin öelda teist, et ma tegelikult jumaldan fotograafiat, sest ma mõtlen iga päev, kuidas teha homme midagi paremini, mida ma homme teen ja kuidas. Ja samas mul ei oleks nagu mingit probleemi, kui sellest fotograafiast kasvab välja midagi muud, eks, et mulle nagu ma väga kõrgelt hindan ka nagu kirjasõna ja kirjutamist ja ei oleks nagu üldse minu jaoks maailma lõpp hoopis, kui mu töö läheks rohkem kirjutamise poole ja ma võiksin pildistada nagu rohkem sealt kõrvalt näiteks on ju, praegu ei ole küll ühtegi märki, et see nii oleks, aga näiteks, eks ju. Nii et see on nagu see esimene küsimuse pool, et kas on nagu mingi nii-öelda loominguline nagu noh, kriis on võib-olla liiga karm sõna, aga sellised loomingulised kõhklused, nimetame neid niimoodi, on ju. Aga teine pool jällegi sellest. Sellega ma ei ole nagu absoluutselt nõus, et ma kuulen ka seda päris tihti, et pole ju midagi pildistada, nagu see on kõige suurem nagu bullshit ever, et kui sa oled nagu tõesti sama seda tüüpi, nagu ma ütlesin, et sa ei suuda ilma fotograafiat olla, siis sa võtad siit vaasist selle tulbi ja lähed pildistad lihtsalt 2 tundi seda tulpi, see on sinu jaoks nagu etüüd või kroki või mis iganes asi ja sa mõtled ja selle tulbi sest avaneb sulle terve maailm, ehk siis, et tegelikult selles mõttes see on nüüd siuke natuke see vingumise teema, et tegelikult seda ei ole, sellist asja ei ole olemas, et mul ei ole midagi pildistada. Mina täpselt samamoodi tunnen, olen terve elu tunnud, et kõik võiks nagu kiiremini juhtuda, et ma olen nagu hästi palju tööd teinud selle nimel ja ma kogu aeg mõtlen, et noh, näiteks ma olen, ma ei tea, 5 aastat otsinud endale Londonisse galeriid, mul ei ole täna seda galeriid, kelle juures ma saaksin selle näituse teha, see on normaalne, see on, ma otsin veel 5 aastat ja see galerii tuleb, ma tean, et see galerii tuleb. Et selles mõttes alati tuleb see mõte ka pähe, et miks see juba juhtunud ei ole. Ma olen ju nüüd pingutanud, miks ma nüüd ei saa seda siis seda kommi selle eest. Nii et mis ma oskan neile öelda? Et oskan öelda seda, et loomingulised kõhklused, loome, valu, kahtlused ja kriisid on täiesti normaalne osa sellest ja nendega tuleb õppida elama ja nendest tuleb võtta igast nagu langusest, tuleb kasvatada endale uus tõus, aga teisest küljest jällegi sellist nagu lihtsalt vainimist ja vingumist vähem ja rohkem tegutsemist.
ma tuleks veel tagasi korraks nii-öelda sinu loomingu ja stiili juurde, et hästi palju on, no, ma ei tea kui palju, aga on sellist juttu, et nii-öelda filmifotograafia kui nii-öelda filmirullifotograafia on nii-öelda kadumas, aga sina ikkagi kunstfotograafina, et kas sina kasutad veel filmi või sa pildistad puhtalt digitaalselt või mis sinu seisukohti? Mm-hmm. Muideks ma võin sind rõõmustada, et film teeb täpselt samasugust võidukäiku praegu nagu vinüülplaadid. Ehk siis järjest tulevad tootmisse tagasi filmid, ilmutid, maailmas avatakse uusi laboreid, pimikuid. See ei ole küll nii kiire kui vinüülidega, sest vinüülid on ikkagi rohkem nagu selline massikaup ja vinüülid ei eelda ka omalt poolt nii suurt pingutust, et see noh, piisab gramofonist on ju, et kuulata. Nii et selles mõttes film ei ole kindlasti mitte surnud ja filmile on tegelikult olnud kogu aeg üks hästi oluline eesmärk. Vahepeal ka, kui me arvasime, et film on surnud. Filmi eesmärk on nagu kunstis ja sellises, ütleme siis kallis ka kommertsloomingus see, et sa lood midagi unikaalset on ja et üheski filmi kaadris ei paikne need terakesed, need kemikaali terakesed samamoodi. Ehk siis kui me hoiame käes nagu kahte lehte filmi on ja siis need on, ja seal peal on pildid, siis need on üks unikaalne ja ainult sina hoiad seda oma käes, mitte kellelgi teisel seda ei ole, mitte kuskil, mitte kunagi. Digitaalne kujutis on nagu paratamatult, hakkab ennast kohe ise reprodutseerima, hakkab ennast ise paljundama. Ja ehk siis sisuliselt sa ei saa sellele kätte ette panna, eks? Ma ei tea, laed selle kuhugil ülesse või paned Facebooki üles, mis iganes, siis see on nagu lind, mis on minema lennanud ja ta jääb igaveseks levima. Ja. Nii et filmil on nagu see otstarve täiesti olemas. Teine asi on filmi puhul see kui tundemaailm, eks sa jäädvustad midagi, mis jäädvustub keemia sisse, enne. Ehk siis keemia osakesed paiknevad ümber või nii-öelda keemia võtab vastu valguse. See on nagu niivõrd võluv ja niivõrd eriline. Enne. Nii et ühesõnaga film ei kao, ma arvan, kuhugile ja film pigem jah, tuleb nagu tagasi ja siis ma arvan, et jääb kuskile ühte kohta seisma, sest filmile pildistamine ei muutu kunagi enam odavaks. Ta jääb alati ikkagi nagu mingil määral selliseks elitaarseks. Ja nüüd küsimus, et kas mina pildistan filmile? Mul on tegelikult olemas mitu filmiga pildistavat kaamerat ja ma vahel harva pildistan filmile, aga ühtegi oma projekti ma praegu filmile ei pildista ja põhimõtteliselt isegi on üks asi, mida ma tahaks filmile teha, aga see lihtsalt ma olen natuke mugav ja ma olen natuke vähe valmis offerdama, sest et kui ma tahaks seda filmile teha, see tähendaks sadu rulle ilmutamist, see tähendaks mulle mitte kahe või võibolla kolme, nelja, viie kordset töömahtu kokku võttes selle sama projektiga. Ja mul on praegu selline nagu imeline võimalus, et see sama firma, kellega ma selle lepingu tegin, sellel samal firmal on Hiinas üks maailma kõige vingem labor üldse, mis olemas on mustvalge labor. Ja muude teenuste hulgas, mida nad saavad osutada, on ka selline teenus, et nad trükivad sinu digifilmist sulle uue negatiivi. Ja digipildist ja ühesõnaga näiteks Anseliga on mul praegu tehtud selline leping, et nad trükivad mulle suured negatiivid digifailidest ja nendest negatiividest tulevad hõbe emulsiooni põhised siis analoogkoopiad, nii, ehk siis analoogprindid on ju. Nii et see on selline huvitav kunsti menetlus. Sest et tegelikult, kui me küsiksime, et miks sa seda teed, siis ega sellel ei ole mingit realistliku või materiaalset vastust, et tegelikult ma saaksin sellest digifailist läbi printi tehnoloogia, läbi pigmentindi palju parema kujutise kvaliteedi mõttes, tehnilises mõttes, aga just nimelt see, et mul on käes see üks negatiiv, mis on unikaalne, mis on täpselt see, nagu ta on ja sealt tulevad suurendused, mis on kõik erinevad, sest et paperi peal osakesed on alati erinevad ja ka nende samade koopiate limiteerimise mõttes on see selline huvitav võimalus, et sa suudad väga paremini garanteerida, et kui sa ütled, et sul on nagu viis koopiat, siis sul tõesti ongi viis koopiat, mis sellest negatiivist on tehtud. Nii et ühesõnaga on ka olemas selline huvitav hipsteri generatsiooni analoog printimise võimalus, ehk siis tehakse uus negatiiv. Viimaseks küsimuseks siis, mis on su kõige suurem unistus, kui sa oled 60-aastane, siis kus sa tahaksid olla? No see 60-aastane enam ei tundugi nagu, see on päris jõudne, aga see ei tundugi enam nagu nii kohutavalt kaugel. Loodetavasti see on kohutavalt kaugel, aga et mäletan veel, kui ma natuke noorem olin, mitte nagu laps, aga ma ei tea, teie vanu numbes, siis ma nagu arvasin samamoodi, et 50-aastane see on nagu mingi pensionäriga juhule. Ja, et selles suhtes, noh, ütleme, kui on öelda selline nagu väga maine unistus, siis mu väga maine unistus on see, et ma saaksin teha kõike seda, mida ma praegu teen, paremal tasemel ja palju vähem.
Ehk siis lihtsalt see, et ma tunnen, et ma olen pidanud nagu liiga palju tegema tööd, et mu elus ei ole nagu mitte millegi muu kui töö jaoks ruumi, et ma doseeriksin kõike seda vähem, jätaksin rohkem aega mõtlemiseks nagu sellise oma mõttepilti akkumuleerimiseks, et see on selline hästi maine unistus, on ju. Ja noh, mingisugused sellised ausetada ma pean mõtlema, et ongi kõik väga maised unistused, et tegelikult ma tahaksin, et mu tööd oleksid heades galeriides ja ma tunnen nagu, et mul seda loome powerit on nagu lõputult, et kuni nagu ükskord jalad ees kirstu lükatakse, siis nagu saab otse power, aga üks mu teine suur selline eeskuju või lemmik fotograaf Arnold Newman, kes elas vist, ma ei tea, 104-aastaseks või 102-aastaseks või mäleta hästi vanaks, ütles, et nagu good photographers don't die on a golf course. Et nagu headel fotograafidel ei ole aega nagu minna golfi väljakule surema, on ju. Et temal oli täpselt samamoodi, et ta käis veel 100-aastasena käis kuskil konverentsil esinemas ja need asja. Ja näiteks praegu on siuke fotograaf Elliot Ervit, kes on samamoodi täielik nagu ise loomulikult seda teadmata, sest et me ei ole kunagi nagu nii-öelda rääkinud sõnagi vahetanud, on nagu mulle teatud mõttes mentor, kes on ka 100-aastane. Ma nägin teda Pariisis sellel eelmisel sügisel nagu, et täiesti uskumatu nagu praegu lihtsalt nagu selle käimisraamiga papi, kes siin on see sama Elli ja tervite. Et ühesõnaga ma arvan ka seda, et tegelikult kui sa nagu oled sellel teel ja sa naudid seda teed, siis sul on natuke õnne, siis see tee kestab kuni selle hetkeni, kui see maine tee otsa saab ja ei ole niimoodi, et sa lähed ühel hetkel pensionile ja hakkad lihtsalt nagu jalgu kõigutama. Siis on meil tänaseks kõik, aitäh kuulemast ja Jazzkaar toimub 21-30. Aprillil Telliskivi loomelinnakus. Lisainformatsiooni saab www.jazzkaar.ee.